Music sharing for Jabber J4 Ultra. On natin for 2 seconds. Start music sharing. Intercom button and minus button. Sabay lang natin tong i-press. Blue and red light appeared nan. And then pwede rin natin tong long press 8 seconds sa power button para mag blue and red light din. Then search your phone for Jabber J4 Ultra. Jabber J4 Ultra. Press. And paired. Blue light na po siya. Patugtog po tayo ng Jabber. Pwede natin itong volume up, volume down. Tapos press mo yung ito yung sa ating play. Pwede rin ito yung sa pause natin. Music share natin siya. Long press natin itong minus button. Until blue and red light appear. And same sa other J4 Ultra. Long press the minus button. Both unit pairing. Blue and red light appeared. Then pag nag-blue na siya, meaning connected na. Pwede natin itong pause.